Deni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 9 tut 14 ciq kèní 16 ciq vdòng taq kèní íe. Wekvt Yohan coqcv́nrì Yesu yv́ng di ráì nø nøngmaq nvng Parisirì nø v́mpà màvm v̄m angkvtkvt vnvtshàì we, nà coqcv́nrì nø v́mpà màvm là mànvtshì nì pàwá í ma wa røtnò we. Yesuí angmaq svng svmì kùng taq lvngàshv́r pè shìni vl dvgvp we mvnvmrì nø rvyú du ma. Iwe lvngàshv́r pè svng nø angmaq yv́ng kèní lù bǿò we angni tuq ràe. Wekvt mv̀ng nø angmaq gø màv́mv́m vnvtshì rà longe. Belaq bøt svng laqtun puq angshv́rí dvcēshì we kagǿ gø màvl. Pàwálv́m wani dvcē bǿà puqí belaq dùng svng rǿnkéò nø dvshàshà hwánglap dìngv̄me. Vrá bìmti angshv́r gø shàcè yǿngkoq angbøt taq cv́ngò vsvng màvl. Màí nìnø shàcè yǿngkoq buqv̄m nø bìmti gø vupmv̄me. Shàcè yǿngkoqrì gø vcvtnv̄me. Iwe bìmti angshv́r nø shàcè yǿngkoq angshv́r taq èzv́ngò kvt wa vní pv̀npv̀n mvtēnv̄m a lò we. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq gvray mòngkà nø nøngmaq gǿ vrv̀m dvpvt gvray yv́ng kèní í we shvlvwvl ègòì we tiqpv̀n íe wa lòng shá lúnshìe. Wedø ègòì lòng nø gvray nvng rvtø̀ vrv̀m vzø̀m nø nøt dvshàlv́m nvng gónggìlv́mrì svng lè í nø nøtshø̀m dvbùlv́m lòng lúnlv́m rvt íe. Nøngmaq ni vrv̀m zúnshàì we lvpat tvrà taq byolv́mrì, dvshàlv́mrì, nøtshø̀m dvbùlv́mrì nvng gónggìlv́mrì vhúm vdu ìe. Wedø ínìgø nøngmaq mvdø̀ng nøtshø̀m dvbù dvzá lún we nø Yesu Kristu tiq gǿ wa íe. Vní dv̀ng wa dang nø gvray mòngkà taq bvlaq bøt svng laqtun puq angshv́rí dvcēshì we kagǿ gø màvl wa lòng shashìe. Laqtun angshv́r wa lòng nø Yesu Kristu nǿnggøp kèní shø̀n we kàrì í nø laqtun bøt nø nøngmaq nøt mvcø̀n svng shvbóng we íe. Kàng Yesu Kristuò dvbùshv̀ngkà í we laqtun angshv́rí dvcēshì lúnlv́m rvt nøngmaqò nøt mvcø̀n dvgǿshì ràe. Wervt nø nøngmaqò màshvla we vjv́ng laq yà rì dvdvmlv́mrì nvng nøt mvcø̀n dvshøpshàì nø Yesu Kristuò dvbùshv̀ngkà nvng svngshv́r wáshàì nø gvrayí èzíì we mòngzø̀l lòng lúnlv́m dvzaqshàí wvng vrìng mvyønge. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq.